Үөлэннэһэн үөскээбит үнэр үтүө чакка ыксалаһан олорор олорор ытык мааны ыалга итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Сааскы сайаҕас күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Күнүс, күнүскү омурҕан кэмигэр эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриитин саҕалыырбытын көҥүллээн. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ уһун өрөбүллэри олус бэккэ атаарбыт буолуохтааххыт диэннэринэбит. Онтон биллэн турар уһун сынньалаҥнары дьиэ кэргэҥкитин кытта атаараары торумнуур буолуохтааххыт. Онтон дьэ кэлэр өрөбүллэри тугунан дьаргыраары, тугунан дьарыктанаары сылдьаҕытый? Күндү доҕоттор, өссө даҕаны быһаарына илик буоллаххытына, бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт кэпсээннэриттэн туох эрэ саҥаны, туох эрэ туһанааҕы билиэххит диэн эрэнэн туран биэрибитин саҕалыыбыт. Күндү доҕор, хараабылгын хайдах ааттыыгын да хараабылын оннук устар диэн этии баар. Оннук атын киһи аатын туһунан эмиэ оннук диэххэ сөп. Киһи аатыттан кини бу дьылҕата, майгыта сигилиитэ, таан ылбыт идэтэ, оннооҕор дьүһүнэ-бодута тутулуктаах дииллэр. Оннук. Күндү доҕоттор, билсэн кэбиэххэйиҥ, бүгүҥҥү биһиэхэ кэрэхсэбиллээх дьарыктаах кэрэ куу ыалдьыттыыр. Кини Хатас олохтооҕо аат талыытыгар нумеролог, икки оҕолоох эдэр ийэ Сардаана Сайнаара. Сайнаара Данилова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэр Сайнаара, бэйэн тускунан биһиэхэ кэпсээ. Мин аатым Сайнаара, нумерологиянан дьарыктанабын, бу наһаа интэриэһинэй наука эбит. Бу чыыһыла киһи олоҕор хайдах дьайарын үөрэтэр. Соһуччу кэлбитим 2019 сыллаахха наһаа ыарахан бириэмэ кэлбитэ. Онно буоллаҕына бэйэбин көрдөнө сылдьан, тугунан дьарыктанабын, хайдах буолабын, олохпун хайдах тупсарыахпын сөбүй диэн толкуйдана сылдьар бириэмэбэр бу нумерологияны көрсө түспүтүм. Онтон бэйэм идэбинэн инженер-технолог-сметчик, ол эрэн идэбинэн үлэлээбэтэҕим. Магистратураҕа үөрэнэ сылдьаммын хайдах эрэ иһин биир кыра эрдэхпиттэн учуутал буолуохпун баҕарабын, үөрэтиэхпин иин баҕарар этим. Студенныы да сылдьан оҕолорго арааһынай курсовой да буоллун, дьиэҕэ үлэ да буоллун быһааран биэрэргэ наһаа үөрэр астынар этим. Ол иһин Хатаска Китинчи Уһаттааллаах репетиторскай центр арыйа сылдьыбытым. Ол онно эмиэ дьарыктана сылдьаммын оҕолорго бэйэлэрин идэлэрин булалларыгар, бэйэлэрин сөбүлүүр дьарыктарынан дьарыктаналларыгар туох көмөлөһөрүй диэн куруутун наар көрдүүр этим. Туох өссө көмөлөһөрүй, туох өссө көмөлөһөрүй диэн. Оҕолорбуттан эмиэ үөрэнээччилэрбиттэн наар ыйытааччым. Туох тугу сөбүлүүгүн, туох талааннааххыный, бэйэҥ дьарыккын билэҕин дуо, инники профессияҕын таллын дуо диэн ыйыталаһааччым. Тоҕо диэтэххинэ бэйэм эмиэ ол уон сылы быһа Үөрэммит студеннаабыт буоламмын наһаа долгутар этэ бэйэни булуу темата. Онно ровно бу хайдах ол репетиторскай центрым кэнниттэн вот нумерологиянан дьарыктанан саҕалаабытым. Оҕотон нумерология киһи идэтин талыытыгар бастатан туран эн олус туохтаах диэн атаҕын дии тутулуктаах диэҥин. Уопсайынан то бу нумерология диэн били чыыһыла үөрэҕэ буоларын быһыытынан эн төрөөбүт күҥҥүнэн, ааккынан-суолгунан хайдах дьылҕалаах буоларгын, туох күүстээх талааннардааххын, туох аналлаах кэлбиккин үчүгэй баайдык маннык ыйан-кэрдэн биэрэр. Особенно... Онтон бу холбура эн инженер, сметчик булаан дии. Онтон дьэ бу нумерологиянан дьарыктанан киирэн бараҥҥын, бэйэн ааккын, солгун төрөөбүт ыйгын, күҥҥүн көрөн бараҥҥын ким буолуоххун сөбөбүтүн? Аха, мин төрүөх аатым Степанида диэн. Аҕам таптыыр эдьиийин аатын ааттаабыт эбит. Ол эрэн кини дьылҕата оччото суох эбит, түмүктэммит. Хаһан да ыал буолбатах, оҕоломмотох. Оннук курдук мин эмиэ тус олохпор наһаа элбэх ыарахаттары көрсө сылдьыбытым. Ол иһин биир күн ийэм ааккын уларытыаххын наада диэн эттэ. Ону мин наһаа ааппын сөбүлүүр этим Степанида, Нида, Стеша диэн араастык уларыйарыттан. Онтон хайдах эрэ сирдэтэммин Һин биир били уларытыахпын наада, тугур уларытыахпын наада, тугур миэнэ буолбатах быһыылаах диэн. Атын киһи олоҕун хатылыырын диэн наһаа баар эбит. Ол иһин толкуйданан толкуйданан баран нумерологиянан билсэ иликпинэ, эмискэччи маннык сайдыам баҕарар, сайдыыга талаһар диэммин дьүөрэлээммин Сайнаара диэн аат иҥэриммитим. Дьэ, Ол кэнниттэн чахчы, дьэ кырдьык наһаа үчүгэй уларыйыылар буолан истилэр, наһаа үчүгэй дьоннору кытары билсэн хаҕалаатым уонна дьэ ол нумерология тиийэммин чахчы бэйэм төрөөбүт күммүнэн ааппынан хуоттаан таһаарбыппар сайнаарым чахчы миэхэ наоборот көмөлөһөр диэн таһаарда. Хөп түбэһэр эбит аха. Наһаа сөхпүтүм. Уоннаттан туох баар Ыарахаттар, кыһалҕалар тоҕо буолалларый, тоҕо кэлэллэрий, хайдах ааһыахха нааданый, туох күүс көмө көмөлөһөр эбитий диэн наһаа улахан иэстэргэ, хабалаҕа киирэ сылдьыбытым, онтукам кытары эмиэ уһурулла сылдьар этэ, ол онон ааһыахтааххын диэн. Араастык маннык эмиэ үөрэтэҕин. Строительство наһаа маннык эйиэхэ бассыбат диэн таххыбыта. Ол иһин сыпырада. Строительство. Тутуунан дьарыктанааһын. Смета буллаҕа десим. Тутуунан дьарыктанааһын. Мин буллаана били строительный материаловедениеҕа үөрэммитим. Үөрэхпин мен хаасындабын олох кэмсиммэппин. Чөба преподтар үөрэппиттэрэ. Ол эрэн били билиҥҥи туругунан туох диэн ааттаныыбын бээбин. Строитель успеха диэн. Дьон ситиһиилэригэр игин. Ордук миэхэ аат уларытыытыгар билигин эмиэ дьон хайыр буолла. Ордук хайдах маннык дьон кэлэри холобура тоҕо ааттарын ылар Кыдьык даҕаны ол интэриэһинэй. Билигин тэн эн нумерологиянан бу аат биэрэргэ биэрэринэн дьарыктанаҕын. Билигин оттон эйиэхэ хайдах дьон кэлэри олохторун олохторун көрбүт бэйэлэрин ааттарын ыларда кэлэллэр дуу эбэтэр кыдьык бу оҕолонон бу кыра оҕону ааттыы сүрүннээн кимнээх кэлэн ааттарын уларыталлар? Аха, улахан дьоннор эмиэ кэлэллэр, ааттарын уларыта. Ким ордук кэлэр эбитир буоллахха, чахчы эбээлэрин, хос эһээлэрин, били дьылҕаларын батыһа дьар буоллахтарына, ыарыыларын, кыһалҕаларын игин эмиэ икки олохтоох курдук иин бээлэрин били кэтээн көрөрбүт дьоннор ордук кэлэллэр миэхэ. Оннуттан оҕолор эмиэ бааллар. Хаҥа төрөөбүт оҕо бөҕөтүн ааттаатым. Уопсайа сүүстэн тахста быһылаах бэһис сылбын бу дьарыктана сылдьабын. Аат уларытыытыгар эмиэ наһаа үчүгэйдик доруобуйаларын көннөрүнээри эмиэ уларыталлар, тапталларын көрсөөрү уларыталлар. Онно оннук уларыйаллар да? Оннук уларыйаллар, аһа. Наһаа үчүгэйдик сааһыттан эмиэ тутулуга суох эдэр оҕолор да бааллар, орто саастаахтар да бааллар уонна биэһиннэрин ааспыттар кытары уларыталлар. Наһаа үчүгэй маннык били айар дьоҕурбун күүһүрдүөхпүн баҕарабын, эбэтэр наһаа кытаанахтар, ону сымныахпын баҕарабын игин диэн эмиэ ыйыталаһаллар. Оннук эмиэ бэйэтин чахчы төрөөбүт күнүнэн киниэ хайдах аатпассар эбитий диэн. Сайнар онтон эн Чада күндү доҕоттор, теми санатабын биһиги быһа пиргөлөлүүбүт, ол иһин онтон бэйэҕит тоҕоостоох ыйытыыларгытын WhatsApp нүөмэрбитигэр ыытан иһин. Мин онтон эһигититтэн ыйытыахпын баҕарабын күндү доҕоттор. Аат ыллары тыыта наадалаах туу, наадата суох туу. Бу биһиэхэ WhatsApp-ка суруйан иһин. Динара, онтон эн эттин бу айар дьоҕурдара сайдар диэн. Эйиэхэ эми айар дьоҕурун сайнаара болбуккун кэнтэн. Ол бар. Төрөөбүт күнүн буллаҕына эмиэ туохтары көрүөхпүтүн сөп. Күүстээх талааннарбыт кимнээҕий, хайдах гынан хайынарыахпытын сөбүй диэн. Уонна буллаан наһаа үчүгэй сыллааҕы прогнозтар бааллар. Бу сылга эйигин туох күүтэрий, бу сылга тугу дьарыктаныахтааххыный, туоххун күүһүрдүөхтээххиний диэн. Онно миэхэ бу сылга айар дьоҕурбун күүһүрдүөхтээхпин диэн турар этэ. Ол иһин дьэ хайдах өссө кыра тахпиттан ыллыыбын, аҕам ыллыыр этэ. Онон үс саастаах бараан бастаан сыанаҕа таххан ыллаабытым, гитаранан аҕам үөрэппитэ. Онон бу сыл чахчы кырдьык айар дьоҕурбун өссө күүһүрдүөхпүн наада эбит диэн хаҥар ырыалары айан хаҕалаатым. Ырыаларбын былаан иккитинчи уһэтте сыллаахтан хаҕалаабытым. Дьэрэ сайыннары, наһаа дьоммутун тутумуоххайыҥ, бары кэтэһэ олороллор, ырыа туһунан тыл барбыт буоллаҕына, биһиги студиябытыгар хайаан даҕаны ыллаан иһитиннэриэхтээххин. Бэлэмҥин? Бэлэммин. Дьэрэ сайыннарым. Бар эбит кистэлэҥ бу сиргэ Хас биирдии кэлэр киһи. Самныбат күүстээхпин, дьон аймах үтүө санаалара эрэли үөскэтэр сүрэхпэр, доҕоттор куруутун аттыбар, кынаттаннар көмө буолаллар. Махталбын тиэрдэбин эйиэхэ, чугас мин күндү доҕорбор, күннэтэ олохпун киэргэтэр, ийэ дьолун биэрбит оҕобор. Төрөөбүт төгүрүк алааспын, ахтыаҕым ханна да бардарбын, дойдубар устубат тапталбын, харыстыам өрүүтүн мэлдьитин, махтаныам өрүүтүн мэлдьитин. Махтал Сайнара наһаа даҕаны үчүгэй ырыа наһаа ис хоһооно олус үчүгэй. Эн бэйэн айан таһаарбыт ырыан да бу? Эһэм айан Мелодията тыллара кимиэнэй? Мелодията, тыллара бэйэм гиэнэ. Эмиэ бу кыһалҕалаах бириэмэбэр иккитинчи уһэтте халлаахха бу аан маҥнайгы айбыт ырыам. Чахчы кырдьык. Наһаа ыарахан буолбута тус олохпор ыарахан кэмҥэ. Онно бастаан тоҕо миэхэ маннык буолла, тоҕо бу маннык ыараханнары көрүстүм диэн. Аха, ол иккитинчи уһэтте халлаахха этэ. Ону буоллаана били чахчы кырдьык туох барыта бу дойдуга күүһүрдэ хайыннара кэлэр эбит диэммин ыытыахтаах эбиппин, бырастыы гыныахтаах эбиппин, махтаныахтаах эбиппин диэн өйдөөбүт. Али маннык тыллар тиийэн кэлбиттэрэ. Мелодия кутуллан кэлэр бастаан. Сөп, наһаа үчүгэй. Это эмиэ иһин биир киһи өйдүүр быһыылаах, инникке кэлэр быһыылаах. Уопсайынан бу олорор сиргиттэн, айыылартан наар көрдүүр эрэ буолбакка, махтанаргын эмиэ сатыахха наада. Сөп, бу манна биһиги көрөөччүлэрбит сүрдээх элбэх ыйытыы ыыппыттар, оттон ыйытыы да буолуо дуо. Бу сайынаарыны хантан булуохха сөбүй, хайдах билсиэххэ сөбүй диэн киһи бөҕөтөттөн аатын уларытыан баҕараары сылдьар быһыылаах сөп. Сөп, онон бу кып-кыратык холобур курдук ылабыт да. Бу манна биир эмиэ суруйааччыбыт көрөөччүбүт ыыппыт холобур диэбит. Так, ой, ой. Ок, мен элбэх кэллэ. Бу атырдьах ыйыгар ахсыс ахсыс 16 чыһылаҕа атырдьах ыйыгар 64 сыллаахха төрөөбүт буоллаҕына ханнык аат басар диэбит. Аха, аха, манна буоллаҕына холобура төрөөбүт күнүн иһин биир бастаан көрүөххэ наада. Кини хайдах, туох майгылааҕый диэн. 16 чыһыла төрөөбүт буоллаҕына кини умнаҕас буолуохтаах, билиигэ тардыһар, тугу эрэ үөрэтэрин сөбүлүүр. Атырдьах ыйыгар төрөөбүт буоллаҕына, туох баара буолуо, хаччыга чөдүк сыһыаннаһара буолуо, предприниматель да буолуон сөп, тугу эрэ үөрэтэн даҕаны тахсыан сөп. Ол эрэн ааты талыыбыт аат талыытыгар фамилияттан, отчествоттан эмиэ тутулуктаах. Тоҕо диэтэххинэ хас тоҕо диэтэххэ хас биирдии буукуба эмиэ барыта сыыппаралаах, ол сыыппара эмиэ энергиялаах буолар. Ол иһин ол сыыппараларын барытын эбэн, фамилиятын, отчествотын көрөн, кини туохха тардыһарый, хайдах олохтоох буолуон баҕарарын барытын учуоттуубут. Оннук оннук талабыт. Олус интэриэһинэй эбитти. Хорох эн бэйэн оҕолоргун хайдах ааттаабыккын? Бэйэм оҕолорбун буллаҕына улахан оҕом уона Майыыр диэн ааттаах этэ. Ону эмиэ төрөөбүт күнүн хуоттаан таһаараммын табыгаһа уох эбит, олоҕугар элбэх ыарахаттары көрсөн эбэбит диэммин толкуйдана сылдьыбытым эмиэ уларытарга. Онтон быллаана бу 2 хүббэ биир сыллаахха ыал буолбутум, онно оҕоломмутум. Онно кэргэним, улахан оҕом оҕобун бэйэтигэр ааттын суруттаран, таарыччы онно сахалыы аакка Арылхан диэҥҥэ иҥэрбиппит. Чахчы бэйэтигэр бассар диэммит лидер игин буоларын Наачы, кырдьык даҕаны маннык толкуйдаан көрдөххүнэ былыр олох былыр диэххэйиҥ. Сахалар эмиэ хаста даҕаны ааттаналлар. Били бастаан оҕо төрөөбүтүн кэннэ биир аат биэрэллэр, онтон кыратык улаатан истэҕинэ саҥарар, иҥэрэр, хаамар иин буолбутун кэннэ аата эмиэ уларыйар, ону хаста даҕаны олоҕугар хаста даҕаны уларыйар эбит. А ону онон кырдьык даҕаны ааты хайдах биэрэллэр даҕаны оннук отон били уларытан иһэллэр бэйэлэрэ көрөн көрөннөр. Ол иһин мин санаабар оттон наһаа киһи хайаабат били. Бастаан мин аат уларыйарын туох диэн этим. Хайдах эрэ атыҥырыы истэр этим. Бу киһи уларыппытын кэннэ хайдах эрэ киһи ааттыан баҕарар, бэһи билигин Ваня буола сылдьыбыта ханнык эрэ олох эппэппин. Бу кэннэ били хайдах эрэ киһи атыҥырыы сыла, онтон кырдьык даҕаны толкуйдаан көрдөххүнэ, биир билиҥҥи кэмҥэ наадалаах бу сүүрээн диэн. Атын чугас дьонуҥ хайдах ылынныларый? Төһө түргэнник үөрэннилэрий бу аһаҥа ааккар? Саҥа ааппар түргэнник үөрэммиттэрэ диэхпин сөп. Үс сыл устата буолуо олох чугас дьону бииргэ төрөөбүттэрим, ийэм, игин. Ол эрэн билигин эмиэ ааттыыллар Сайнаара диэн. Бастаан эмиэ ни да игин диэн иһээччилэр. Аны иһин биир көннөрөбүн. Сайнаара буолбутум диэн. Сорох дьоннор эмиэ псевдоним курдук тиһаныыллар эбит. Официально ыллартаан дии. Чахчы кырдьык били эн бэйэҕин ааккын сөбүлээбэт буоллаххына эмиэ куһаҕаннык дьайыан сөбөбүт аатын. Ол иһин ааты ылыныахха наада, сөбүлүөххэ наада, чахчы эйиэхэ ситиһии аҕалар дуһуохтуу диэн көрөн. Эн чугас дьоннорум дьон өйөбүлэ олус наада дии. Онтон бу чахчы ааты уларыппакка аҥардас хос аат курдук ылыныахха сөп дуу диэбит. Хос аат курдук ылыннахха иһин биир били киһи эн эйиэ хайдах обращайся гыналлар даҕаны ол оннук били уларыйан хаалар эбиккин. Ол иһин хос ааттыгын баар буоллаҕына чэ псевдоним курдук ижиэххэ хөп творческай эбэтэр үлэҕэр игин да иһин биир икки олохтоох буолар буллаан. Онтон боростуой олоххо холобура хас да ааттаах буоллахпытына аны туран били по паспорту атын аат олоххо ыҥырыллара атын аат диэн эмиэ баар эбит. Оччоҕуна били киһи быһаарыныытыгар игин наһаа ыарахаттары көрсөр эбит. Туох эрэ күүстээх арааһынай инник били түгэннэр үөскээтэхтэринэ били ону гынабын дуу, маны гынабын дуу. Паспорту атын, онтон атын ыҥырытынан атын характердаах булаач. Онно дьэ маны мөккүөр буолуон Эбэтэр атын атын эйгэҕэ атыннык Аха, атын атын эйгэҕэ. Аха, айар эйгэҕэр псевдонимҥынан айбат эйгэҕэр дьинэҕэ Дьиэҕэр. Аннык. Бу көрөөччүлэрбит оло манна мин сүлбэ бэһис чыһылаҕа төрөөбүтүм, мин уон бэһискэ диэн манна ыытан аха эрэллэр то биһиэхэ манда туох буотах хөп да. Кырдьык бу Сайнаараны эһиги хатастан булуоххут Саха киһитэ баҕардаҕына хантан баҕарар булуон сөп. Онон Сайнаараны хайаан даҕаны булаарын онно бэйэ. Хатас диэбиккэ дылы хатаска олох киһи барда олохтоохтор эйин олус үчүгэйдик билэллэр эбит. Общественнай дьыалаан бу олоххо көхтөөх сыһыаҥын туһунан эмиэ истибиппит. Тугунан дьарыктанаҕыный? Отон иллэҥ кэммэр диэхэ, иллэҥ кэммэр эдэр ыччаттар түмсүүлэригэр турабын, онно дьарыктанааччыбыт, куораппытыгар, куораппыт сайдарын туһугар араас тэрээһиннэргэ кыттабыт. Ону таһынан Кэрэ Куо диэн ансамблга баарбын, онно эмиэ ыллыыбын, арааһынай эмиэ кэнсиэрдэргэ, куорат күнүгэр игин арааһынай туохтарга игин барааччыбыт. Ыллыы даҕаны, гастроллуу даҕаны. Хатастар охсонон олус көхтөөхтөр дии. Аха, хатастар олус көхтөөхтөр. Ол эрэн төрөөбүт дойдум Амма. Амма болугар төрөөбүтүм. Ол эрэн Амма дьыбатаам ыраатта даҕаны быйыл тиийэр былааннаахпын. Хин биир төрөөбүт дойдун киһини тардар эбит. Дьэ, бу барыта бу уопсастыбаннай үлэн, ырыан ансамблын Кэнники кэлбитэ буолата. Кэнники дьарыктанан киирэн барбын. Сайнаара буолан бараҥын. А, уох, ол ол инниттэн баар этэ. Эдэр чакка оскуола хаҕаттан баарбын. Кэрэ куобут быйыл 10 сыла буолар. Ыллаабыппыт эмиэ уруккаттан. Общественный үлэҕэ уруккаттан баарбын куруут тардыһааччым. Сөпкүдүк таһын наһаа тун интэриэһинэй киһи истэ олоруон баҕарар. Ата биһиги олох бүгүн наһаа туһалаах дьыаланы оҥоробут да. Манна көрөөччүбүт хуруйбут. Бу биһиги сүлбэ муус устар сүлбэ хэттэтигэр кыыстанныбыт диэбиттэр. Аат толкуйдуу сылдьабыт диэбиттэр. Билигин биһиги студиябытыгар аатта толкуйдаан биэриэххэ иҥэрэ. Максима. Бэһэтте чыһылаҕа. Бэһэтте чыһылаҕа. Бэһэтте чыһылаҕа буллаҕына тохсус чыһылалаах буолар. Ол ата кини наһаа мындыр өйдөөх, толкуйдаах, киэҥи көрөр, аан дойдуну уларытар да кыахтаах, хуруйааччы да буолуон сөп, айааччы да буолуон сөп. Онон киниэхэ маннык эмиэ айар дьоҕуругар сайдарыгар ааттары талыахха сөп. Оннук ааттары үс варианны биэриэххэй. Аяна да диэххэ сөп. Аяна доҕоттор, сурунан кэбиһиҥ Аяна. Аяна да диэххэ сөп. Өссө сахалыы Тускулаана да диэххэ сөп. Тускулаана доҕоттор. Тускул буоллун диэн. Оннуттан Даяна. Дайар. Онно доҕоттор Даяна. Тети үс аттан талаарын. Онон оҕоҕутун инник аттаабыт буоллаххытына биһиэхэ хайаан даҕаны биллэрээриҥ. Эҕэрдэлиибит хаҥа киһи күн сирин көрбүтүгэр, иһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр. Олус хадара наһаа баар эбит. Мин нумеролог диэтэхтэринэ олох компьютерга олороннор оҥороллоро буо дии саныыр этим. Эн эйиэхэ барыта искэр, төбөҕөр илдьэ сылдьар эбиккин, ону олус киэҥ, куоҥ билиилээх эбиккин диэн бэлиэтии көрдүм мин. Махтал. Сөп. Онтон бэйэн дьиэ кэргэнин туһунан кэпсэтиэххэ. Оҕолоруун. Дьиэ кэргэним буллаана бу ыал буолбуппут үһүс сылбыт, кырачаан уолбут үс сааһын туолар, сотору эмиэ өр этэргэ дылы өр көрдөн аһартаам дии дьолбум дьолбум буларбар наһаа үчүгэй һымнаҕас эмиэ нумерологиябынан эмиэ хуоттааммын маннык киһи миэхэ бассар эбит диэммин Билсэн баран нумерологтар. Билсэн бараммын эмиэ бассар бассыбат диэммин көрөммүн чахчы кырдьык оннук киһини билэн чобаат хайыхха хөбөбүт. Онуттан хаамай үчүгэйэ диэн хөбүлээбиппэр бэйэбин үөрэтэммин мин кырдьык маннык куһаан өрүттэрдээх эбиппин мантыкабын хайыахпын наада төрдүс чыһыа төрөөбүт буоламмын наһаа кытаанахпын кытаанах этим өһүргэс этим онтон билигин били сыһыан өттүтүгэр холобура ол иһин сыһыан өттүтүгэр билин сымныахпын наада эбит олох нарын буолуохпун наада эбит били нууччалыы эттэххэ я маленькая беззащитная слабая девочка онно аха оннугу билэн тураммын ол миэхэ көмөлөһөр эбит диэммин онтукабын туһанабын. Сандар, чэрэ олох аҕыйах биримэлээх хааллыбыт, биһи көрөөччүлэрбитигэр бэйэм баҕа санаам. Аат өттүнэн. Уопсанаттан ааккытын таптаан, ылынан, бэҕит ситиһиилээх буоларгытыгар дьулуһун, сыалларгытын ситиһиин диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Дьэ, улахан махтал биһиэхэ кэлэн ынчытаабыккар арба эн айар киэһэм буолаары турар эбит дии. Ол туһунан кэпсээбэккэ хааллыбыт наһаа үчүгэйдик аастын. Аһай, күндү көрөөччүлэр ханна эбит көрдөөххүтүнэ, хайаан даҕаны бараҥҥыт. Ата этиэххэ ханна буолаары турар? Хатаска бэс ыйын ахсыс күнүгэр буолаары турар. Хатаска бэс ыйын аҕыс күнүгэр. Истиэххитин сөп. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги кылгас угуйук кэнниттэн көрсүөхпүт. Қара-қара қарақтар қартыскаттан Көрөллөр харынахай да кэмнэр харахтарга хаалбыттар миигин көрөн кинилэр мичилийэ үөрбүттэр минньигэс да мичээри бэлэхтэбит эбиттэр аспыт кэмнэр мичээрдэрэ бүгүн тиллэн эрэйдиллэр олох кэрэ түгэннэрэ Төннөн кэлэн элэҥнииллэр. Онно хатын лабаалара хоҥкулдьуһа нуоҕаһаллар Онно чараҥ чыычаахтара бубар курдук чопчараллар Онно үрүҥ былыттар тохтон туран хаалбыттар Онтон манна бу халаммар кылбаҥнаһа усталлар Ааспыт кэмнэрим ичэрдэрэ бүгүн тиллэн эрэйдиллэр Олох кэрэ түгэннэрэ төннөн кэлэн элэҥнииллэр Ааспыт кэмнэрим ичэрдэрэ бүгүн тиллэн эрэйдиллэр Олох кэрэ түгэннэрэ төннөн кэлэн элэҥнииллэр. Аспыт кэмнэрим ичэрдэрэ бүгүн тиллэн эрэйдиллэр олох кэрэ түгэннэрэ Аспыт кэмнэрим ичэрдэрэ бүгүн тиллэн эрэйдиллэр олох кэрэ түгэннэрэ төннөн кэлэн элэҥнииллэр. ырыа, олус үчүгэй толоруу. Үчүгэй. Дуолан Бочкарев. Күндү көрөөччүлэр оттон Эн сулускун телевизионный күрэс полуфиналиһа бэйэтин кэргэнин кытта ыалдьыттыылар Людмила Бочкарева, тутуу инженера. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнү. Дьэ, кырдьык даҕаны күндү көрөөччүлэрбит олус сэҥээрбиккит Дуолан диэн ырыаһыты. Онно дьон бүгүн кини биһиэхэ бэйэтин дьиэ кэргэнин, бэйэтин олоҕун туһунан кэпсээри кэлэн олороллор. Дьэ эрэ, хайдах бу эйиэхэ эн бэйэн ырыаҕа кэлбиккиний, ырыа эн олоххор туох Ото холобур бу билигин ыллаабыт ырыаҥ хаартыскалар диэн ааттаах. Бу ким тыллара, ким мелодията? Онтон аҕалыахай. Бу бу ырыаны 2015 сыллаахха Виктор Виктор Иванович Хон суруйааччы бар дии. Виктор Хон. Кини миэхэ маннык тугун бэлэхтээбитэ кинигэтин. Онно хоһоонноруттан таламмын мелодиялаан таһаарбытым. Мелодиятын бэйэн суруйаҕын? Мелодиятын бэйэм. Сөп, атын ити наһаа чөдүк хааланар дии. Хара, хара, хара диэн. Люданы көрө атыына. Апхарала. Тугут курдук тоҕулуччу көрөн олорор манна кэргэнэ. Сөпкүтүк даҕаны иһи дьиэ кэргэҥҥитин наһаа бассарыыры быһыылаах. Оттон өссө даҕаны ырыаҕыт үйэлээх буоллун, дьоҥҥо, сэргэҕэ тыаһыы тыа турдун. Дьэ, ырыатын элбэхтэ истибиппит, доланы билэбит. Онон дьиэ кэргэнин туһунан дьэ ким кэпсиирий? Бочкаревтар дьиэ кэргэн, улахан дьиэ кэргэн дии. Биһи улахан дьиэ кэргэммит элбэх оҕолоох ыал буолар. Маннык аҕалыы, хата сахалыы, хантан хааннаах, кимтэн кииннээх буолаҕыт, ханна төрөөбүккүтүй, ханна үөскээбиккитий, ханна билсибиккитий, ханна бастаан уураспыккытый, хаһан оҕоломмуккутуй, тэрэ? Биһи аттан биһиккен уус алтантан сылдьабыт. Дуолан чэрикитин төрүттээх, мин була элэһинтэн. Уус Алданнар быдаха. Онтон мин түөрт саастаахпар дьоном Бороҕоҥҥо көһөн кирэллэр. Дуолан ахсыс кылааска Бороҕоҥҥо көһөн кэллилэр. Ол оннук икки натантан оскуола үөрэммиппит. Ол эрэн биһи буллаҕына ханна билсибиппитий диэххэ. Кыыма хаһан? Ото туохха 2000 12-ге 12-ге көрсүппүппүт. Ото оны харахпытынан маны хайҕаһан ыллахпыт дии. Маннык туох диye. Отон бисиппит, дьиҥнээхтик бисиппит, Люда диэмин, Дуолун диэн бисиппит. Онтон 2 тыһыынча хаска 10 13-кө 10 13-кө 13-кө Камчаткаҕа ити сайын аайы балык заводугар маны студеннар дьэ бараллар дии. Үлэтэ. Ол онно биир биир потокка баар буолан түбэһэммит онно тиийэн эмиэ харахпытынан хаҕаспыт. Онтон 15 сыллаахха армия барбытым. Онон электронный суруктары ыыталаатаам дии. Олох Балык холбообут диye. Балык холбообут. Балыкты балыкты. Балыкты балыкты. Андрей, мин наһаа ымсырааччыбын инник Сахалиҥҥа сылдьар оҕолорго уу дьэ хайдах эрэ бачча үчүгэй кэрэ айылҕалаах сиргэ балык сии-сии ыйы быһа балык этигин Анны наһаа үчүгэй этэ дьэ онно общагаҕа олорбуппут сүүсчэкэ оҕо буолан онно же аһаталлар аны сменаны үллигин биир смена утуйар биир смена үллиг таххар онон долантан смена этэ онно ол столовка столовойга көрсөбүт ол онно ол кэнниттэн балар эрдэ барбыттара онтон буллаҕына дьүөгэм этэр дьүөгэм буллаҕына табаарыстара дуолан биир уопсай табаарыстардаахтар онно ол дьүөгэм этэр Люда иигин Камчаткаҕа дуолан хаһа сөбүлүү көрбүт диэн онтон ол да буолар хуруйбакка сылдьыбыта уонна икки сыл буолан баран биирдэ хуруйбута Ой, өр толкуйдаан. Өр толкуйдаан толкуйдаан баран хуруйан диэбит. Дьонтон. Дьэ ыал буоллугутан. Антон Ол уонна билин элбэх оҕолоох. Билин элбэх Улахаммыт алталаах, ортобут түөттээх, кырабыт хамай кырабыт балтараастаах. Үс оҕолоох. Үс оҕолоох. Һэ, онтон дьэ эн бу ырыа эн олоххор сайынан хантан баарый? Хаһааҥҥыттан ыллаан саҕалаабыт? Чэриктэйдэр бары да ырыаһыттар. Чэриктэйдэр бары да ырыаһыттар. Бары ырыаһыттар да. Төрөппүттэрим Яков Михайлович, Мария Ивановна эмиэ иккиэн ыллыыллар. Аҕам биллэр группалаата, поп-группа Сандалы диэн тоҕоонус, оҕонус сылларга биллэ дьүбүт. Уонна нар музыка артаамне. Кыра эрдэххиттэн аҕан ыллыыр. Бэйэбин үрдүхпүттэн ыллаабытым. Опсаны уус алданнар наһаа ырыһыттара. Аха киһитэ барта ырыаһыт. Ситим бар буллаҕа дии. Убайдар, эдьиийдэр бары ыллыыллар. Онтон наһаа үчүгэйдик ыллыыллар. Дьонтон бу кыра эрдэхпиттэн ыллыыбын диэн баран хим биир идэҕинэн атын эйгэҕэ бардаҕын. Идэбинэн буллаҕына экономиспин. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба государственнай, унитарнай тэрилтэтигэр сүрүннүүр специалиһинэн үлэлиибин. Айар эйгэҕэ дьэ бэйэбин сайыннарыахпын сөп эбит ыллыыр киһи олоро культура иҥ үөрэҕэр барар санаалар суохтар этэ да. Бааллар этэ. Икки өттүнэн тала сылдьыбыт. Аны төрөппүттэрим эмиэ хайаабыттара, бэйэлэрин тылларын эппиттэрэ. Уонна бүтэһигэр ол экономиһинэн талан бардаам дии. Ото кэмсиммэппин. Икки да өттүнэн сылдьыахпын сөп. Уонна дьэ быйыл дьэ бырайыакка кэллин. Ырыата хуа хатаммат эппин дии санааҥҥын. Хо Бу оннук тиһэнэбит нар дьэдьэритин ырыабын. Эми ол хас сыл аайыта кыралаан ырыа таһаарар этибит. Перерывтык дьүтүм. Хастаал. Сататын уруккаттан ыллыыбын диигэн. Та биһиги көрөөччүлэрбитигэр кыратык арыйа-таарыйа холобур бу маннык курдук улахан проекка Эн сулускун диэн проекка кыттарга хайдах сананан хайдах кэлбиккитий тере? Аха туохха Бу олунньу ыйга Arctic Voice Семен Павлович кастинг оҥорбута студиятыгар оҕолору киллэрэригэр. Онно бүтэһик маны вагоҥҥа ыстанан хаалбытым. Онно кастингнанаммын Семен Павловичка киирбитим. Уонна Чинянап. Чинянапка. Киниэхэ дьарыктан артаппытына эн сулускун заявка хомуйа дьаллар этэ. Онно уже биһиэхэ эппэккэ эрэ Заявка биэрим испит. Эн кыттан. Дуолан кыттаҕын. Наташа кыттаҕын диэн барыларым этэллээн. Киирэн. Аны эн төһө долгуйдун? Эс индебетин да. Ох, ин ханалар охтора. Хата ыппыт диэн. Ох, оннук эн сулускун буоларын хаһан буоларын да билбэтим. Ата кылай буолар этэ. Аны хаастаахтарга им буолар этэ. Ото бары то бар көлүннэргэ барыларга. Ким бағалаах. Сэ батан эйиэхэ бу Людаҕа хайдах тиэртэй ити мин кыттар буоллум диэн. Ха, ону мен той хараас үөрбүтүм. Ха дуолаҥҥа буллаҕына ыллыырыгар мин таҥас тигээччибин. Аты бэйэм ха маннык Сценический обраһынан оҕороҕун. Аты кини булаана толкуйдаан, уруһуйдаан миэхэ маннык хайаан көрдөрөр. Аны мин баҕар бэйэм өттүттэн эбэн сабан биэриэхпин сөп, кини сөбүлэһэр буллаҕына, ону иннигинэн тигэн аны улам киһи мынырык биринчик олин туох оҕус мээнэ буолбатах киниэхэ таҥас тигэр Ама биринчик сакаасчытым. Оннук хаамы хаамы биринчик тугум диэбит курдук клиентим. Ата бу олох биир сүрүн көмөлөһөөччүм булла. Сценический образ диэн ырыһыкка олох Чара дуолан кыратык истимэрэ. Ырытын инайдаҕына эйиэхэ бастаан ыллыр Аха, аха. Аха, онну киһитинэрэр. Хэп, хараас мелодиятын, тылларын игин маннык буолла, маннык буолла диэн. Ону эн биринчиктиигин. Аны мин Аны этин тигете оччото Мин буланы простой киһи кулгааҕынан истэбин сеп. Мин ону били туоҕу мин билбэппин Владимир мелодия маннык балыктаах бастаан маннык улаатан иһэр иин ону билбэппин ол иһин хараазы киниэхэ билэ этэбин мин буланы туохпун наһаа хайаама мин простой киһи кулгааҕынан маннык саналыыбын диэн этэбин хараазы Ол гынан баран. Наһаа үчүгэй да ол гынан. Ата кытыктан били наһаа хайҕанар били хайгыр киһи бар була онтук оннук киһиттэн киһи ыйыта да барбат буллаҕа. Ах себе ыйыта. Ыйытаан наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй. Киһи хайдах даҕаны били киһи били көннөрүөн баҕаран били сүбэ ама ылаары хайыр буллаҕа. Онтон ини кырдьык даҕаны эйигин кыратык критикалаатаҕына дуолаан эн төһө ылыннаҕыный? Тэһин ыллам. Сүрүн сүбэһэтин. Это бу бырайыак эйиэхэ тугу биэрдэй дуо? Это бу еще ба проект эбит эн сулускун саҕалаан иһэр ырыһыттарга особенно еще ба күстээх барыһыттар кыттыбыттара. Тэһин дьон сэргэ иһиттэн көрдөн диэн эрэллээх. эрэх тура ханаалаахпын. Онтон куоластарытынан көрдөххөнө куоластаабыттар этэ, сэҥээрбиттэр этэ дии. Бу холобура бүтэһик түһүмэх ырыатыгар наһаа астыммытым ол ырыаны көрөн бараммын. Ол үчүгэйдик артыыстаан, таҥаһа саба, хайдах этэ бу түмүгү истэр? Туох Еще бары разговор со счастьем диэн Иван Васильевич меняет профессию-тан саундтрек это. Еще бары хөбүлээн лаабытым. Кыча кыра туохтар сыыһылар бааллар этэ. Но барыта табыллыбыта. Но күүстээхтэр бааллар этэ. Өссө Бу хаацкаларгытын көрө олоробут. Олус үчүгэй элбэх хаацкалардааххыт дьэ бу иллэҥ кэмҥитин наһаа даҕаны былаанынан астыктык атаарар эбиккит. Олох оҕолоргут бары даҕаны тигуруктар сыра сыллатааҕалар, кып-кыралар, талбы курдук уол, кыыс. Дьэ, туох үгэстэрдээххитий эдэр ыал? Биһиги дьиэ. Ата биһиги улаана өрөбүллэрбитин үксүн наар оҕолорбутун кытары таһаара сатыыбыт, киэһээтин тиийдибит даҕаны эмиэ олох ханнар оонньотоон да тугу эрэ гынан онно та быйыл онно хайыахпытын баҕарабыт. Быйылгыттан мин былаана тугу былаанныахпын баҕарабын били маннык хайаатар даҕаны били төрөөбүт сиргэ баран наһаа чүдүк аймахтары көрсөн ыһыахтаан да ол ону били наһаа кыралар буолан кинилэри саһарга уустуктардаах наһаа чэпчэки буолбатах ол иһин дьэһин арыы улаатан эрэллэр диэмин били олох итинник ыһыахтарынан туохтарынан аймахтары көрсүүгүн били олох баҕарар маннык буола сылдьабын. Атын бэйэн ийэ буоллаҕын дьэ элбэх ийэ ол иһин дьиэ кэргэҥҥэ болҕомтотун улахан ууран дьаҕын. Ото эһиги Дулан Людалын дуэт курдук оҥорор булан суохта. Биирдэ барылы дьыппыт. Мин мин это жаргы мин хоқпон простой хоспалар диэне. Онно туох Та шөй это. Но оҕолоргутун ыллатан оҕолоргут ыллылар. Ыллылар аха. Ыллыларын сөбүлүүллэр. Онтон хааннарыгар даҕаны баар буллаҕа дии, эһэлэрэ, эбээлэрэ, ийэлэрэ, аҕалара биир дьоннор диэн. Сөп, аны мин дуолаантан ыйытыахпын баҕарабын. Бу мин дуолааны оттон уруккаттан билэбин, уруккаттан истэбин, радиоҕа да үлэлии сылдьан эн ырыаларгын сөбүлүү астына холбуур этим. Аны бу кырдьык даҕаны били сорох ырыаһыттар били кэм кэм эрэ били туох диэххэ сөбүй? Аа били бэйэлэрин астына дьэ мин манныкпын, манныкпын, хаддар ырыалар тахсылар, эн ырыаларын буллаҕына хаддар кэм ырыалара курдуктар дии. Били наһаа үчүгэйдик били холобур эһиэхэ бу соторутааҕыта Уһалдаҥҥа улахан спартакиада буолан ааспыта. Онно анаан эмиэ ырыа суруйбутун, наһаа үчүгэй клип оҥорбутун, ону таһынан ити эн ырыаларын хайдах эрэ били күрэскэ хайдах эрэ эр киһи туга санаата, санааны көтөҕөр иһин ырыалар. Ити ырыалар эһиэхэ хайдах кэлэллэрий? Вот эти биир кэм ити хүрбек киһи ыллаахха кэлэһэн дьүттара. А так ол ненан ханнык батаата. Ол нена маннык ити билигин ылаатым де инник матыктардаах тахаллар этэ. Ити биир кэм ити күрэс. Сөп, өссө даҕаны инник олох ыһыктыбакка ити суолгун тутан бара тур диэн бэйэм алгыс тылларбын этэбин. Онотон туох баар үчүгэй баҕарабын. Махтал биһиэхэ кэлэн ачытаабыккытыгар өссө даҕаны элбэхтэ эһигини күөх экранынан, радионан истиэхпит диэханыыбыт. Үс тылынан, үс тылынан. Эдэр ыччат, эдэр ыал билигин хайдах булуохтааҕый, Люда, эн санааҕар? Мин санаабар да, ата самое главное туох эйэҕэс, истиҥ уоннатан Аха, тыдай өйдөһөн өйөһөн. Самое главное ол булан ордук тухнаа. Так, истиҥ диэтэ, эйэҕэс диэтэ, бэйэ-бэйэни өйдөһүү диэтэ да. Ачар дуулааны эн санааҕар эдэр ыал, саха ыала хайдах булуохтааҕый билигин аныгы? Үс тылынан да? Тэн хай үс тылынан. Түт болун сөп. Түт болун. А, туох булай. Самое главное это иелээх аҕа, то бэйбэлэрин маннык өйдөһүөхтэрин наада маннык баланстаан шебатык сылдьыахтарын наада. Өйөһүү, өйдөһүү. Өйөһүү, өйдөһүү. Ата хиги босколоттан билсэр дьон товарсы курдуктар та билигин. Атын ха биһиги оннук да диэхэ сөп аха биһиги элбэхтик кэпсэтэбит. кэпсэрбитин сөбүлүүбүт. Диэбит курдук туох эмит моменнарга олох тын хороҕор буолааччы билимни өр тутан баран сылдьаҕын да, но бир кэпсэтиинэн барытын быһаарабыт. Онтукан өссө хойдо, били өр тутаһартахын өссө хойдон иһэр буолар. Ол иһин хойуннарбакка эрдэтинэ. Хойуннарбакка да Эрдэтинэ. бэйэ бэйэҕитин кытта эйэҕэстик, эйэ дэмнээхтик кэпсэтэн иһиэхтээххит. Онон доҕоттор, Эдэр эдэр ыаллар, ыаллар, бэйэҕитигэр туһалаах этиилэри ылынын диэн барыгытын ыҥырабыт. Отон күндү көрөөччүлэрбит ыраатыман, биһиги үһүс ыалдьыттарбыт киирээри бэлэмнэнэн тураллар. Кырылгас угуйу кэнтэн эһигини кытта көрсөхпүт. WhatsApp-ка хуруйаргытын, баҕа санааларгытын, ыйытыыларгытын, ыытаргытын умнубакка, хачыгарыччы хуруйан иһин. Күнү доҕоттор, көхтөөх буолуоххайын эрэ чэрэ WhatsApp нөҥүө эмиэ ыйытыыларгытын Нашалав телефонун кэр буолар. Чэрэ доҕоттор, угуйу кэнтэн көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит Журфикс сурунаал уонна бүттүүн уопсастыбанан иитии өрөспүүбүлүкэтээҕи хамсааһын быйыл бэһис төгүлүн алтуоннартан тахсыбыт кэрэ аҥардарга, далбар хотуттарга күрэс ыытар. Быйылгы бэһис төгүлүн ыытыллыбыт Золотая леди кыайыылааҕа уонна кыттааччылара бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы олороллор. Күндү доҕоттор, билсэн кэбиһиэххэйиҥ Валентина Иннокентьевна. Поставит. А? Охо. Первое место. Ага. Золотая. Атан аха, билэбит. Валентина Иннокентьевна Атласова, Валентин, Полина Прокопьевна уонна Кыдана Васильевна биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыллар. Аха. Дьэрэ, оттон кыайыылаахтан аҕалыаххайыҥ. Полина Прокопьевна, Хайдах бу күрэххэ тиийдин? Уопсайынан күрэс хайдах аастай? Ким эйигин, ким эйигин дьэ манна кытын диэн сүбэлээн-амалаан бэлэмнээн ыыттай? Үтүө күнүнэн. Мин буоллаҕына быйыл бу бэһис юбилейнай күрэххэ кыттыым диэн мин былырыын кыттыбытым Золотая ледика. Ону буоллаҕына ол группам, олобура кыргыттарым хайаан да быйылан кыттаҕын саха тыла эбит проводник диэн уонна буоллаанаттан оҕолорум уоннаттан аймахтарым эмиэ бары этэннэр чэкиччи кыттар эппин диэмин оттон кэлэн кытынным. Ол кыттыбыппыттан үөрэбин. Биһиги биэһэн түөт буолан кытынныбыт. Онно кыттан баран оттон бу наһаа үчүгэйдик киһи киһини кытта билсэр. Аха. Онон уопсайынан наһаа долгутуулаах уонна наһаа үчүгэй. Полина Прокопьевна, тон хайдах аастай? Туох-туох түһүмэхтэр бааллар этэй? Наһаа үчүгэйдик ааста. Биһи былаана алта чыһылаттан бу сүүрбэ алтаҕа дылы уопсайынан ыһырыттыбыт бары бииргэ. Онно былаана элбэх баайы маастар-кылаастар, көрсүһүүлэр, уонна били бэйэ-бэйэни кытта билсии, уонна тоҕус киһилээх жюри баар этэ, дьүүллүүр сүбэ. Ол иннигэр иккитэ очно кинилэри кытта көрүстүбүт, Уонна үстүү мүнүүтэлээх видео ыыппыппыт, анкетабытын толорон ыыппыппыт, ол онон уопсайынан үлэ бөҕөтүн көрүстүбүт. Устук этэ дуо? Устук. Устук диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ туох баар конкурс син биир барыта үлэттэн турар. Уонна ол эн ол эн үлэҕинэн эн хайдах кыттыбыккыттан онтун Кыһаллыахха, кыһаллан диэн. Кыһаллыахтааххын. Оттон мээнэ киһи бу күрэскэ кыттыба буолуохтаах, иһин биир сүүмэрдэнэн талыллан кыттыыны ылбыт буолуохтаах. Оттон күндү көрөөччүлэр битиэт бэйэбитин кылгастык билиһиннэриэххэйиҥ, ааппытын-суолбутун эрэ буолбакка, туох дьэ далбар хотуттары биһиэхэ кэлэн олороллорүй? Полина Прокопьевна. Оттон мин булана ыалбын, үс оҕолоохпун, үс күтүөттээхпин, аҕа сиэннээхпин, онон баайбын. Уоннаттан бу хеттуонтан хаҥа тахсан эрэбин, онон буоллаана билигин оттон сынньалаҥҥа олоробут. Уоннаттан бу эдэр эрдэхпиттэн общественнай үлэннэн тэбис-тэҥҥэ дьарыгырабын. Бэйэм буоллаҕына үҥкүү ансаамбылга сылдьабын, ырыа ансаамбылыгар сылдьабын. Дэгэрэҥ диэн били сахалыы ансаамбылга эмиэ кыттабын. Онон уонна буоллаҕына дьахтар кэмитиэтэ, ветеран хэбиэтэ, нэһилиэкпитигэр оннук оттон баччааҥҥа дылы бииргэ сылдьабын. Дьомму сэргэбин кытта. Идэбинэн бэйэм улгаахтарбын, үйэм тухары булгаахтарынан уонна ревизионнай үлэлээн бараммын, бу аҕыйах ыллаата дьэ олоробун. Бэйэбит балаана кэтэх хаһаайыстыбалаахпыт, кэргэмминээн ону көрөбүт истэбит. Һэм махтал, онон өссө төгүл эҕэрдэ аатын ылбыккынан. Андьара Антон, Валентина Иннокентьевна кытта билсэбит. Үтүө күнүнэн, Валентина. Үтүө күнүнэн Атласова Валентина Иннокентьевна диэммин. Биһи учууталбын, дьиҥинэн омук тылын учууталабын. Онтон 36 сыл анараа өттүгэр кэргэммэр Баһылай Николаевичка санаа киирэн кэллэ. Бу Хахабыт сирэ хобус соҕотох кыһыннаах дойду. Онно олорор дьоннору ыйын көрдөрөр дьиэ хайдах дьиэнэн уоттанан бу тыыннаах хаалбыт омугуй диэн көрдөрүөххэ наада диэн. Онон дьэ дэриэбинэбитигэр сахалыы тутуулары тутан киирэн бардыбыт. Ити 1989 сыллаахха хаалаабыппыт. Ураһа туттубут дьиэбит таһыгар. Оннук онтон булан оҕонньоттор кэллилэр уонна биһи балаҕаҥҥа улааппыт дьоммут балаҕаҥҥа өссө биир киһи тутуспут эбит. Балаҕан баар саханы быыһаабыт диэн дьэ. Кинилэр оҕонньоттор кыттыһаннар, сүбэлэһиннэр балаҕан тутан. Олох хайда хайда барытын үүт-үччү түһэрэн дьон ол баалай конечно. Сол балаҕан балаҕан тутуу муодатын эһиги салҕаабыт эбит. Аан бастаан киллэрбиппит. Онтон туран дьэ араас дьиэ тутуннун дьоннор дьэ аны соһуйаллар, кэлэллэр, киһи бөҕө кэлэр, ол аата хатыахха наада диэн. Онон дьэ бастакынан биһиэхэ Тарбахов кэлбитэ. Баһылай дьэ ол Намтан эрийэн олох сразу ылынан кэлбитэ, кэлэн сразу көрдөрөн класс курдук биэрбитэ уонна астарын көрдөрө-көрдөрө астаан дьоннук. Халлаан кинигэтэ чоно ол кэмҥэ таххыбыта дии. Дии. Ол оннук ол оннук кырдьык сахалыы ас диэн дьэ. Баһылай балта була кондитер. Онун кинини олох эбээһинэстээн кэбистибит. Дьэ дьоннор иһин өйүөлээх кэлээччилэр да бааллар, онно ордук аҕалаатыбыт. Аны буоллаҕына билигин куоракка Илья Филиппович Михальчук мэр олорон такое чудо делаете в городе Якутске диэтэ. Единственный город в мире сахалыы сирэйэ суох. Ону оҥорун диэтэ. Ону туох да биэрбэт. Тутуу материал да хаччы да суох. Ону оҥорун эрэ диэтэ. Оҥорун диэтэ. Маладьастар диэн. Ону вот биһи киирэн хааллыбыт, киирэн бараммыт сир көрдөөһүнэ. Ону уруккута геологтар иһин үчүгэй үрдүк оҕус сири тэрилтэлэрин оҕолорун сынньаталлар эбит, онно дьиэ-уот хаалбытын дьэ өрө көтөҕөн ыраастаан онно хаҕалаатыбыт. Валентина Иннокентьевна, бу кэмнэргэ эһиги оҕолоргут хастаахтарый? Эдэр ыаллар буллаххыт? Аха, бэбит үс оҕолоохпут. Улахан уолтан икки уоллаах сиэннээхпин. Уол кен аллара уолбуттан уонна кыспыттан боллаҕына түттү оҕолор. Ол иһин уон сиэннээхпит. Икки хос сиэннээх. Бай. Иннокентьевна, ити бу деревнябитигэр ураһа туппуппут. Ханнык деревняҕа? Ити була Мэҥэ Хаҥаласка Майаттан 16 километр тэйиччи Баһылай Николаевич бииргэ төрөөбүт эдьиийэ баар. Олор тастарыгар дьэ ол чугаһаан онон ол олорон дьон кэллилэр даҕаны сахаларбыт онон сиэр-туом диэн бастаан куттаммытым омук тылын усталахантан халыыгын диэх курдук. Онтон хаҥаран киирэн бардым. Били оскуолаҕа усталлар дьаллар хайыллар оскуолатыгар ону основном темиэни хаха тыла литература холбуйар. Ол иһин основа баар эбит. Сүө баайты Ото бу күрэскэ онно тугайын эмиэ көмөлөспүтэ бу. Иһин хахалыытын мээнэ хаха тыл мээнэ хаҥарыллыбат диэн буола хахалыытын диэн мээнэ кэлбэт. Онон холобур эн туохха эрэ кыттар буоллаххына миэнэ даже кыттарбар буоллаҕына хайда эрэ соһуччу баҕайы үлэлиир администратор кыыс эн кыттаҕын онно күрэх баар эбит диэтилэр ону буолла мин хайта эрэ баспынан ыллым ээ онну мин бучча кыччан баран игин диэх көрдүк ону дьэ бары аастаахтар бары үүтүччүгүт диэтэ Дьэ уонна ордук аргаайдык кэлэн көрдүм. Нар үөрэтии эп хайдаҕай тугуй тугу кэпсэтэллэр хайдах гыналлар. Дьэ ол ордук киирэн арай вице вице леди буолан хаалым золотая леди. Киски бэлэмнэнни. Улахан тонну билимнин уота даҕаны үчүгэй ба иһин биир эйгэтин билэ оҥордохторо дии. Олору бу Полина Прокопьевна былырыын эмиэ Золотая леди кытта сылдьан баран быйыл кыттан бастаатаҕа дии. Эн эһиил кыттыан этэ да. Эти кыттан буолла дии. Золотая леди буолуохпар дылы диэн дии. Э паха. Кыдана Васильевна, билсиһиннэр тайың эрэ, Кыдана Васильевна Дранаева диэммин, Бүлүүттэн сылдьабын. Бүгүн бу сэттэ уоммар үктэнним. Эҕэрдэ! Бүгүн сэттэ уоммар үктэнним. Аата алтан тоҕуһум. Алтан тоҕуспун туоллум. Төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэ. Махтал. Уонна буоллаҕына учууталбын. Төрден 5 сыл математика уонна информатика учууталынан үлэлээбитим. Элбэх үөрэнээччилэрдээхпин, информатиканы үөрэппит буоламмын программистар, веб-дизайнердар, системный администратордар баалар, олорунан үрдээн киэҥ туттабын. Түрдэнчэ учуутал үөрэппит учуутал оҕолордоохпун. Түрдүн учууталтаах. Түрдэнчэ аха. Үөрэппит оҕолор, атаак үөрэппит оҕолорум элбэхтэр. Туохха Бүлүү Бороҕонугар үлэлээбитим. Афанасьев Николай Иванович диэн учууталга наһаа дириэктэргэ народный учуутал буолла. Народный учуутал. Аха, элбэххэ үөрэппитэ. Онтон Хампаҕа бэйэм дойдубар бэйэм Хампаҕа төрөөбүтүм. Онно сэттэ дэриэбинэттэн кэлэн үөрэнэр этибит. Наһаа үчүгэй олох. Элбэх да элбэх сэттэ Илбэҥэ, Лөкөчөөн, Дьөккөн, Тоҕус Бороҕон, Тааҕар Хампа. Наһаа үчүгэй. Аты Элбэх дьиэ баар. кэргэнин туһунан? Мин кэргэним өлбүтэ, хомуйуох иһин 12 сыллаахха. Бэйэбит үс оҕолоохпут уонна икки барыыс оҕолоохпун. Барыыс оҕолор олата кэргэним оҕолоро. Ол барыыс оҕолорбун наһаа чугастык бииргэ бары сылдьабыт. Оҕолор бары бииргэ сылдьаллар, оҕолоро сиэннэр бары бииргэбит. Инньэ гынан ол биэс оҕо диэн булар бу сэттэ сиэннээхпит уонна биир хос сиэннээхпит. Дьэ Наһаа дааны же эбээлэр, баай эбээлэр, ийэлэр. Чэ кыданы Васильевна, иитти Золотая леди күрэскэ кыттаргар самый ыарахан түһүмэҕэ ханнык этэй? Маҥнай кэпсиэм. Эрэ? Остуоруйалаах миэнэ. Мин үһүстээн кыттабын. 2019 сыллаахха Аммастаан кыттыбытым. Онно кыргыттарым бэйэм оҕолорум хайа кытын диэбиттэрэ. Уонна чэ, били онно интернетинэн этэ дии, интернекка били уган, хаартыска уган, кэпсээн суруйан биһи ийэбит маннык оннук иҥин диэн нууччалыы этэ дии барта. Онтон булана пандемия кэмигэр 21 сыллаахха быһыылаах. Эмиэ дистанционно кытыннын. Дистанц, барта дистанционно. Ону булана ол аан маҥнай кыттыбыппар булана дьэ киэргэнэн симэнэн таххан кэллим. Арай подголов хараан тиэр көрөн көстө. Маннык паар этэ дубуйаха диэбит. Дистанционно бу. Онтон аха 21 сыллаахха буоллаҕына бэйэм кыттыам диэн барамын бэйэм эппитим, бэйэм ыыппытым быһыылаах. Ону ыыппытым, ону дьэ кытынным. Онно болана туохха тиксибитим ти. Косметика, корейская косметика. Астыммытым, просто астыммытым олох. Просто туох эрэ улахан кыайыылаах курдук санаммытым. Онно болаана эмиэ дьибили туох күрэх эйин бөҕө болар. Онтон быһырга болаана мин бииргэ үөрэнэр кыыһым Усова Лена диэн бииргэ физмакка бииргэ үөрэммиппит. Уже төрдөн биэс сыл, төрдөн алты сылы бүтэрбиппит. Вот, ол кини болан питэ. Дьэ кыдаана бу аха эйиэхэ аналлаах күрэх. Эн сахалыы хоһоон суруйаҕын, олох аха дьэ онон манан барытынан дьарыктанаҕын, хайаҕа тахсаҕын, сөтүөлүүгүн, дайвинныыгын, хайыгын инньэ гынаҥҥын дьэ эн булгу кыттыахтааххын диэтэ. Ээ хайдах абаатын хайдах эрэ саха тылын учууталлара буолуохтара, төрүт культура учууталлара, алгысчыттар, хомусчуттар буолуохтара, мин онно хантан диэтим ану. Чэ хуох им бир кытын диэтэ ану. Наһаа Эх диэн барамын 33 чыгыла бүтэһик чыгылаҕа 33 этэ да бүтэһикпит. Бүтэһик чыгылаҕа ыыта эстим. Онтон икки хонуду хайдах арай группа киллэрэн кэстер. Ой. Долгуйуу бөҕөтө. Ахан утуран булана дьэ туу кэпсиибити икки эрэ мүнүүтэ биэрэллэр. Ну булана сиэним буолаҕын этэр. Эн эбээ маннык гыныахтаахын он биирискэ үөрэнэр. Эрэ сиэн сүбэлиирин истиэххэ. Сиэн этэр. Тух бар эбээлэр барылара хаамаллар. Эбээлэр бары хоһоон суруйалар. Эйнээр ордук оҕуруот олордоллор. Аха, эйнээр ордук иистэнэллэр. Эн олох туох булуохтааххын, киммиэхэ да хуох этиэхтээххин. Уратыгын. Уратыгын олох, просто уратыгын этиэхтээххин. Эрэ оны эн тугу Мен токкуйдуу хатан. Уте эн эти, эн эти мин тугу мин билбэппин. Туохпун этиэхпиний, ту хайаҕа киһи барта таххар дии. Өтүөлүүбүн күнү быһа диибин. Хуа киһи барта, киһи барта хаамар. Инне диир. Чэ болу, эн туоххун эттир, били трейл раннинг. Туох диэн бар дии били. Таежные дебри диэн манна Дьокуускайга буолар дии. Ону били экстремальнай 100 километрга хаамыы сүүрүү. Ача, ача онно тиэҕим диэтим. Онтон эмискэ баай кэлэн бараммын дьаһан атым. Ээ, минутта дайвиннаахпын дии. Чэ, арааһа ол алтоннартан таххыбыт бабыскалар дайвиннаахтара буолуо диэн. Аха, ону ровно кэпсээтим, били хаамыы бүтэһиккэ бириэмэҥ бүттэ диэбитэр. Мин дайвинынан дьарыктанабын, сапсерфинынан дьарыктанабын, онно трейлраннинынан диэбиппэр. Соһуйдулар аҕай, а талбан ыйта. Эн ханна ол дайвинныыгыный диэтэ. Мин отпуска бардым да дайвинныыбын диэтим. Ону хас сыл сылай барабын? Хас сылай барабын диибин. Муоралаах уонна хайалаах эргэ барабын диибин. Оту кытыктан эти хайаға да ыттар буоллахына, дайвингныр да буоллахына, доруобуйаҕын ончу көрүнөрүн. Аха, дьэ көрүнэбин. Дьиҥинэн була мин ыарыһах этим иккибиттэн ааспарлы ыппытым. Балыыһа ыппытым. Үчүгэй быраастар буланнар хэбискэ хөйүскэ бэккэ эмтээбиттэр онон сүрэх хаама сылдьабын. Кыдана Васильевнатан эти гимназияҕа үөрэммит кыдык даҕаны хас народный учутал икки народный учуталлаах дии. Биһи биһиэхэ Бүлүүгэ ити ким бар? Михаил Андреевич Михандр Алексеев уонна ким өссө били Долгунов бар, ол үөһэ Бүлүүлэр. Үс ол икки ол Афана Алексеев была биһиэнэ, потому что кини Бүлүү Баппаҕаайытыттан сылдьар. Оттон ким буоллаҕына Афанасьев Николай Иванович бэйэбит Бүлүүбүтүгэр ити Борҕон оскуолатыгар төрдөн 5 сыл дириэктэрдээбит. Улахан чэскэ тиксибиккит. Улахан Оннук аха. Ол иһин то биһи Билиҥҥи билигитин оҕолорго тарҕата сылдьар. Билигин мин төрдөн 5 сыл үлэлээн бараммын биир сыл бараммын Казахстаҥҥа олорбутум. Онно олораммын сахалыы оҕо барыта билиэхтээх диэн просто төбөбөр киирбитэ. Тоҕо диэтиргин онно киирэн бараҥҥын туох бар дьоруп бары миин көрөөт даҕаны бары казахтыы кэпсэтэн бараллар. Ону мин көрдүм даҕаны дорооболоруҥ мин эһэ этэргитин тугу да өйдөөбөппүн мин сахабын сахалыы кэпсиибин. Ол айна соһуйаллар эн туоххун дьэ мин түүрбүн диибин. Дьонно үөрэллэр аҕай. Ол онтон ылата наһаа үчүгэй онно туох бар оскуола бар. Улахан дьоннору казахтыы үөрэтэргэ билэргэ үөрэтэллэр. Биһиэхэ оннук баара эбитэ буоллар. Баара буоллар. Биһиэхэ оннук баара буоллар. Мин холобура ону наһаа сэргээбитим. Тоҕо диэтэргин били Сэбиэскэй Союз кэмигэр баралара били нууччалыы биһиэхэ эмиэ оннук бата Дьокуускайга. Ото тем более онно Алматыга барытыгар олох тух бар бары нууччалыы хаҥараллар. Ол гынан билигин баралары билиэхтэрин бааралар инни гынан бары үөрэнэллэр. Тыллара түгэ буотах була культура түгэ. Да, барытыгар туох бар сиэрин туомун барытын үөрэтэллэр. Наһаа үчүгэй олох. Сөп. Кыдана Васильевна, бу көрөөччүбүт кыттар. Үтүө күнүнэн Кыдана Васильевнаҕа уруй айхал буоллун. Бүлүүлэр көрө олоробут. Кыдана Васильевнаҕа эҕэрдэ өрүү бу курдук ситиһиилээх, позитивнай санаалаах сылдьаргар. Эн куруук үөрэ-көтө мичээрдии сылдьар күн курдук учуутал, ийэ, эбээ буолаҕын. Эҕэрдэни кытта үөрэппит оҕон Женя Гоголев маамата. Маамата сылдьар. Кыдана Васильевна оҕолоро өрүү ситиһиилээх буолаллар. Дьэ, бу күрэс кыттыылаахтара далбар хотуттарга күрэспит быйыл төрөөбүт тыл сирдьитэ диэн дии. Эһиги бэйэҕит холобургутугар, холобура оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр төрөөбүт тыл сирдьиттэрэ хайдах буолаҕытый, туох ньымалааххытый? Оттон биһи буоллаана эппитим курдук элбэх олохпун, уонна элбэх сиэннээхпин, элбэх билэр дьоннордоохпун. Онон буоллаана мин оттон биһи бэйэбит холобурбутунан оҕолорбутун сиэннэрбитин иитэбиппит туохха барытыгар олоххо. Онон буоллаана биһи оҕолорбутун кытта куруутун бииргэ сылдьабыт. Арааһаны конкурстарга барытыгар кыттабыт биһи дьиэ кэргэн холобура. Онон били оҕолорбун онон иитэбин диэн саныыбын. Уонна буоллааны бэйэм били 19 сыллааххан Далбар Хотуҥҥа кыттыбытым. Айыы Хотун диэн эмиэ номинация кыттан олоробун. Онон ол сырталы билин дабан бэйэбит местный радиоптыгар биэриилээхпин. Онно Далбар Хотуттарбын, оҕолору, үҥүн бараларын били онно сырдатабын. Ыҥырабын. Ата биһиги көрөөччүлэрбитигэр кэпсээбэтибит дии. Хантан төрүттээххиний? Местный радио диэн ханнык местный радио? Мин бэйэм Горнай улууһуттан сылдьабын. Онтон быйыл буоллааны биһиги ол мин былырыын кыттыып буоламмын кинилэргэ кэпсээммит уонна Яна Никитична бэйэтэ тахсан, Журбек сурунаал тахсан, онно кыттан быйыл биһи буолан кытынныбыт Горнай улуустан. Элбэх. Аха, онон наһаа үөрэбит, уоннаттан бу биһи Горнай улууспутун сырдатан, уонна Горнай улуус баар диэн маннык далбардар бааллар диэммит биһи кыттаммыт наһаа үөрэн олоробут. Полина Прокопьевна, золотая леди. Үрдүк аады. Ситиһиигинэн, итиитик истинник эҕэрдэлиибит, бэйэбит ааттыттан, уонна көрөөччүлэрбит ааттарыттан. Бу кыайыы, бу ситиһии эйиэхэ тугу биэрдэй? Бу ситиһии оттон бу мин бэйэм эрэ ситиһим буолбатах буоллаҕа дии. Мин оҕолорум, кэргэним, бииргэ сылдьар үлэлээбит дьүөгэлэрим, уонна былырыыҥҥы ледиларым, уонна оттон бу нэһилиэгим, улууһум бары миэхэ били ыалдьаннар, бары көмөлөһөннөр, уонна били видеоҕа устубут дьүөгэлэрим уонна доҕотторум Сардаана Юрьевна диэн баар, кини олох биһигини эрдэттэн устаан, көмөлөһөн уонна улахан кыыһым. Ити курдук бары көмөлөөммүт биһи уопсай кыайыыбыт буолар. Ата Миханавар Полина Прокопьевна эн бу олоҕун тухары үлэлээбит, хамсаммыт үлэн түмүгэ буллаҕа дии. Оннук, Элбэх аха. киһини кытта алтыһан, Вот. элбэх киһиэхэ көмөлөһөн, билигин бу айбыккын, туппуккун бэйэҕэр эппиэт ылан эйиэхэ бартын тылларынан Биһи холобур республиканскай конкурстарга ханныка баар кыттабыт, кыттыбыппыт даҕаны ол үлэбит түмүгэ бу маннык буолла диэн мин бэйэм испэр үөрэбин уонна астынабын. Онон наһаа долгуйбутум. Долгуйа олоробун. Валентина Иннокентьевнаттан бу хаҥа кэлбит, хаҥа кыттыбыт кыттааччы буолар булаан дии. Хайдах эбитий? Хайдах дьэ далбар хотуттар бааллар эбит. Хайдах көрүстүлэр бу үсүһүн кыттар эбит, бу эмиэ бастакытын эрэ Бэбээлэрин кытта билсэллэр эбит. Төһө конкуренциялаһаллар эбитий? Наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһабыт. Аан бастаан кэлээппитин хаацка түһэрдилэр. Онно ол кэлбит дьоннор тугун эрэ, тугун эрэ хайдах ытарын барытын кэлэннэр көннөрө охсон, хайа сразу. Ол иһин хайда эрэ истэригэр киллэрэн кэбиһэллэр эбит. А так буоллаҕына оннук аны туох эрэ ситиһиигин оннук эттэхтэринэ бары тэҥҥэ үөрэллэр кинилэр ситиһиилэрин. Онон үчүгэй баҕайы. Чэпчэкитик ырыттыбыт. Хаҥа дьүөгэлэрдэнни. Наһаа үчүгэй. Ото хатахары бидик даҕаны бииргэ алтыһан туора бэйэ-бэйэҕиттэн саҥаны билэргит. Оннук буолла, көрөн буолла. Киһи ханна сылдьар да көрөн, иһин биир үөрэнэр. Бу олох наһаа элбэх киһи кыттыбыт. Алта уонтан тахха дии. Алта уонча. Былырыын 63 этим. Хаамай ыраах улуустан хантан кэлбит кыттааччы баар. Устьеттан бар этэ дии. Устнер. Русская Устьеттан ол кама кини Дьокуускайга олорор быһыылаах. Томпо Бааллар. Томполор бааллар этэ. Дьэ күрэс кэнтэн ханна бүт көрсөҕүт дуу, кэпсэтэҕит дуу халгы. Бу эбэтэр күрэс бүттэ даҕаны олох иэдэс биэрэн баран Көрсүбүппүт. Көрсүһэн бииргэ олорон чайдаабыппыт. Чай баатын испиппэх тотохана диэн туохха. Онон хачой былаан ылыммыттара ген. Былааммыт им бар. Мин ааҕал оробун барытын. Староста Сыырабын эрэ. Аты мені оланы гаджеттарбын ханна үтелен кебиһен бараммын баратыр оқпун. Ол иһин көрө-көрө Сылы олоробун. быһа оннук. Оннук болу. Уже группарынан иһин. Бииргэ хajjabыт. Бар бииргэ хajjabыт. Былырын холобуна 63 этибит билигин 30 тахса түрдүнчү болуммут бар бииргэ тутуһан хajjabыт. Чүрдэ ҕэрдэлээбиттэрэ. Чүрдэ миинэ ҕэрдэлээбиттэрэ, лааптара тойбуттара уонна альбом оҥорбуппут биир сыллааҕы үлэбитин. Наһаа үчүгэй Биһи була хоторо-хотору көрсөбүт, ону мин били арый чугас улуус буоллаам да, ол иһин кэлэммин куруутун бииргэ сылдьар. Эбээлэри хоторо-хотору дьэ Дьокуускайга барда. Ледилар бар бардым диэн баран турабын, онно олору барын Кинилэр өйүүр кэргэним өйүүр болоттом оннук онно үчүгэйдик иччоппо. Ото манна куоракка да кэллэххитинэ мустар да сирдээх буллаххыт. Бар, ханна баҕар сылдьабыт. Билигин бу Валентина Никентьевна. Валентина Никентьевна. Ледиларым кэллилэр дии. Мин тон дьахтар киһи быһыытынан иттен ыйтабын туох диэн бу киһи түргэн баайдык улаатар дьэ холобура мин бу бачча хааспар кэлэн бараммын уу наһаа түргэнник эдэр сааһым аһанар эрэ эбит дии саныыбын бириэмэ наһаа түргэн ону хайдах бэйэҕитин көрүнэҕитий уонна бу холобура үгүс кэрэ аҥар уопсайынан холобура аһанаарҕыыр да дьоннор бааллар били ой мин пенсионер буоллум олоҕум Олоҕум бүттэ. Олоххо эһиги бу туох сыһыаннаах буолаҥҥыт маннык хайда эрэ наһаа үчүгэй көрүүлээххитий? Хайдах уопсайынан маннык сааска дьахтар тиийдэҕинэ бэйэтин хайдах хананарый? Уопсайынан билиҥҥи. Мин этэбин да. Мин буоллаҕына кэргэм мин 12 аҥаар сылсан 12 аҥаар сыл сыссан кэргэн тахсыбытым. Аха, вот мигиттен 11 сыл аҕата. Уонна буоллаҕына мигин курук мин оҕолорум уонна кэргэним хас да сааспын туолбутум иһин 35 сааскынан диэн эҕэрдэлииллэр. Хас сыл аайы. Туох бар күтүөттэрим эмиэ оннук суруйаллар. Онно сыл эрэ уһуруллар били 2011 сыл иҥин диэн. Ийэбитин 35 сааскынан эҕэрдэлиибиттэн. Ол куруук 35-тээх курдук сананабын. Онтон наһаа үөрэбин. Кытаны ми хатта карай дөбөтүм ди. Хатта холата. Он кас 12 сыл сырсан 12 аңар сыл сырсан. 12 аңар сыл сырсан ден улата хаддах. Ондук Керетен. Керетен. Э, керетен ди. Маннык ди. Ол тахтатаҕан дьолох киниэрэ. Да, да. Тон уопсайынан киһи элбэх дьону кытта сылдьыахтаах, элбэх киһини кытта билсиэхтээх. Уонна бэйэҥ били бэйэҕин таптыахтааххын бастакытынан. Эн бэйэҥ били олоххо хайдах көрүүгүнэн уонна оҕолоргун, оҕолоргун кытта бииргэ сылдьаҥҥын, оҕолоруҥ поддержкалыыллар, кэргэниҥ поддержкалыыр уонна били элбэх киһини кытта сырыттаххына кругозоруҥ эмиэ били барыта ыраах элбэҕи инникини көрөҕүн буоллаҕа дии. Уонна туохха барытыгар кыттан иһиэххэ наада. Общественнай да буоллун, культурнай да буоллун, үлэ да хамнас да буоллун. Куруутун дьону кытта мин куруутун холобура үлэлээбитим, кулгаахтар да буолбутум иһин куруутун элбэх дьон кытта үлэлиибин. Балыыһаҕа үлэлии сылдьыбытым, регистраторынан, булгаахтарынан үлэлээбитим, онтон 15 сыл быһа продавецтаабытым, пенсия тахсан баран. Онтон бэйэм ыллыыр буоламмын, 49 сылбын оттон сыанаҕа сылдьан ыллыыбын холобура. 30 сыл биир ансамбллаахпын. Аты эмиэ энергия биэрэр. Аха, ол иһин куруутун дьону кытта сылдьан, уонна кэрэ эйгэҕэ сылдьан оттон киһи биир үчүгэйдик сылдьар эбит дии саныыбын. Онно дьоллооҕунан ааҕабын. Үчүгэй, аха. Атын миэхэ кэргэним үчүгэй. Холобура мин манна кытта кэлэрбэр хайдах баарбынан барар буолан платьебын кэттим да барабын диибин ону буоллаҕына ара кыргыттар ыйыталлар хайдах өҥнөөх платье кэтэн бараҕын игин диэн хайа ону эмиэ ыйыталлар эбит дуу дии санаатым инньэ диэтим ону буолла конечно Телевизор иннигэр дьоннор да олороллор, эйигиттэн алгыс ылбыт дьоннор игин онно эн онно ол уже таҥаһынан баран олорор гынаҕын да уонна краскаланан хайаан даҕаны диэн өссө визажист кыыспынан визажист ыҥыттаран аҕалан диэн онно олордум Кырдьык даҕаны күүстээх. Уоннаттан хассардаайы гимнастика айгын оҥоробун. Уонна хайаан да ыллыыбын, улаханнык иһит сууйа туран долгударгуччу ыллыыгын били тыҥаан хамсата. Хөпкөтөрө. Мин эмиэ оннук гынабын. Дьиэбэр ыллыыбын түҥкүүлүүбүн да. Араадьыйаны кытта. Этим араадьыйабын илдьэ сылдьабын. Ону холбоотум да онно ыллыыбын даҕаны, үҥкүүлүүбүн даҕаны. Дьик даҕаны өрүү бу курдук кэрэ буолун, өрүү бу курдук олоххо маннык сыһыаннаах сылдьын. Аха, наһаа көрөн астынныбыт, көрөөччүлэрбит даҕаны сэргээбиттэрэ буолуо. Улахан махтал, доруобай буолун дьиэ кэргэҥҥит. Куоластаабыт дьоннор бар барыларыгар улахан аан дойдуттан барытыттан куоластаатылар мин хаамар дьоннордоохпун, сөтүөлүүр дьоннордоохпун. Аан дойдугар бартыыр Ото күндү көрөөччүлэрбит хас да саастаах буолун, хайдах да буолун, өрүү олоххо кэрэҕэ сардыһыыгыт хаһан даҕаны уостубатын. Дьиэ кэргэҥҥэ дьол-соргу тосхойдуҥ, дьоллоох буолуҥ, бар дьонум! Махтал. Көрсүөхпүт, аныгыс күн дэлиэҕэ. Каллиоп бүтүн дьиэ кэргэн таҥнар саҥа маҕаһыын. Туймаада атыыр диэн киинин иккис этээһигэр. Каллиоп.